dibersihin. Angkat tangan, angkat tangan. Nah, pastinya bau banget ya dan penuh dengan kotoran. Eits, tenang aja. Aku punya beberapa langkah mudah untuk membersihkan mesin cuci sampai ke dalam-dalamnya dengan bahan-bahan yang mudah banget kita temui di dalam rumah. Penasaran? Yuk langsung simak aja videonya. Nah, di rumah kalian pastinya ada dua bahan ini, mulai dari cuka dan juga sabun cuci piring. Yang belum ada, bisa kalian pause dulu video ini dan menuju warung terdekat ya untuk beli. Tapi jangan lupa untuk play lagi videonya ya, supaya kita bisa bikin bareng-bareng cairan pembersih untuk membersihkan mesin cuci kalian supaya terasa seperti baru lagi. Oke, langsung aja kita bikin cairan pembersihnya. Jadi caranya sangat mudah sekali ya. Nah, di sini kalian juga harus menyiapkan botol semprot seperti ini. Kalau memang nggak ada, kalian bisa gunakan botol apa saja. Yang penting ada semprotannya ya. Nah, di sini kalian buka aja. Nah, di sini aku ada cuka yang biasa kalian beli di warung, bisa kalian dapatkan dengan harga 1.000 aja ya. Di sini kita buka aja, langsung tutup botol cukanya. Nah, segini kalian tuangkan seluruhnya ke dalam botol semprotnya ya. Nah, seperti ini. Kalian lalu teteskan sabun cuci piring ini sebanyak 5 tetes. Nah, seperti ini ya. Sudah. Lalu kalian tutup kembali. Nah, di sini kalian bisa campurkan ya. Nah, di sini sudah terlihat berbusa. Nah, setelah kalian campurkan, di sini sudah bisa kita gunakan untuk membersihkan mesin cuci. Yuk ikut aku membersihkan mesin cuci, teman-teman. Oke teman-teman semua, jadi di sini mesin cuci yang aku pakai itu adalah tipe uploading yang otomatis. Nah, yang kalian butuhkan lagi selain cairan pembersih ini, kalian harus juga siapkan kain lap ya. Nah, di sini aku pakai lap microfiber dan juga harus ada sikat gigi yang sudah tidak terpakai. Nah, di sini kita bersihkan bagian atasnya dulu ya. Terlihat sekali memang ini belum pernah aku bersihkan ya. Nah, di sini kita tinggal semprot-semprot aja teman-teman. Oh ya, pastikan dulu bahwa mesin cuci ini tidak tersambung dengan listrik ya. Jadi kalian bisa singgahkan dulu kabelnya, lalu kalian semprot-semprot. Nah, di sini kalian bisa sikat-sikat dulu seperti ini. Ini kalian bisa melihat sendiri ya, debunya itu langsung rontok teman-teman. Yang bagian membandel mungkin kalian bisa tambahkan lagi. Dan lalu kita bersihkan lagi. Nah, lalu kalian bisa lap ya, seperti ini.
Nah, kelihatan banget ya. Jadi makin kinclong. Nah, seperti ini lebih mending ya daripada keadaan mesin cuci sebelumnya. Hehe. Oke, lanjut lagi, kita bisa buka penutupnya. Nah, di sini kelihatan banget ya kotornya itu, teman-teman. Kalian bisa semprotkan lagi cairannya di sini. Nah, di sini aku real ya, pakai mesin cuci yang benar-benar nggak pernah dibersihkan. Jadi kalian bisa melihat hasilnya ya, teman-teman. Oke, mari kita mulai menggosok lagi. Nah, jika sudah, kalian bisa lap lagi ya, teman-teman. Nah, seperti ini hasilnya lebih mending ya daripada keadaan yang sebelumnya. Nah, kita bisa lanjut untuk membersihkan bagian dalam-dalamnya mesin cuci ya. Oh ya, jadi mesin cuci itu punya model masing-masing ya untuk tempat deterjen dan juga pewanginya. Jika mesin cuci yang aku punya ini, bagian deterjennya ada di sini dan juga untuk pewanginya ada di dalam sini. Nah, itu wajib banget ya kalian harus bersihkan supaya nanti kalau kalian masukkan deterjen atau pewangi itu nggak akan tercampur dengan kotoran, oke? Nah, mari kita lanjut sikat-sikat lagi. Jadi pastikan bagian sela-selanya juga kena bagian sikatan ya. Nah, lanjut kalian ke bagian ini. Pasti di mesin cuci ada bagian penampung kotoran di sini. Nah, di sini kelihatan banget ya, teman-teman. Kalau ini kotor banget. Dan juga di sini ada penampung untuk pewanginya. Kalau di mesin cuci yang udah kita coba lepaskan dulu. Nah, seperti ini. Kotor banget ya. Nah, di sini kita bisa bersihkan juga menggunakan cairan pembersih ini. Nah, di sini ya kotoran-kotoran kainnya kalian bisa angkut-angkut aja. Kalian lanjut sikat-sikat lagi sampai dirasa bersih ya, teman-teman. Oke, kita lanjut untuk membersihkan pulsatornya ya, teman-teman. Nah, di sini mungkin pulsator itu kalian tuh kesusahan ya. Nah, mungkin aku akan buatkan videonya sendiri next time ya. Nah, di sini sebelumnya pulsatornya tuh udah aku buka ya. Di sini bautnya udah terlepas. Nah, sekarang kita buka dulu supaya kalian tercengang melihat kotorannya ya. Nah, kita semprotkan lagi, lalu kita sikat lagi. Mungkin agak lebih banyak ya, ini cairannya harus disemprotkan, teman-teman.
ini keadaan sikat gigi sampai seperti ini. Kotor sekali ya teman-teman ya. Mesin cuci kalian jangan sampai seperti ini ya. Kalian harus cepat-cepat bersihin setelah menonton video ini, segera ya, segera. Untuk bagian bawahnya kalian juga bisa langsung semprot-semprot aja ya, yang banyak, soalnya ini kotorannya bener-bener mengendap teman-teman. Jadi kalian langsung sikat, oke? Oh ya, di sini yang nggak kalah penting adalah selang air yang menuju ke mesin cuci. Teman-teman kalian juga harus buka, dan sebelumnya pastikan airnya sudah mati. Itu kalian buka dulu, tinggal diputar-putar aja di sini, gampang. Tuh kelihatan banget kotorannya, kotor sekali. Lalu kalian bisa langsung sikat-sikat aja. Pokoknya kotorannya harus keluar semua teman-teman. Oke, di sini kalian bisa bantu sikat-sikat di bagian sela-selanya di sini. Nah, di sini kalian bisa bantu dengan air ya. Jadi lebih cepat bersihnya seperti ini. Bagian ini juga, di baliknya ini juga harus kalian lihat. Pastikan juga harus bersih semuanya. Harus bersih dari kotoran apapun ya. Nah, jika dirasa sudah, kalian bisa pasang kembali. Tinggal diputar lagi berlawanan dengan arah membukanya tadi ya. Nah, jangan lupa juga selang yang tersambung dengan keran itu kalian juga harus bersihkan ya. Mudah kok, kalian juga sama putar-putar lagi. Pokoknya kerannya harus mati dulu ya. Nah, seperti ini kalian lihat ya teman-teman, kalian bersihkan lagi. Nah, seperti ini kalian bisa langsung siram aja pakai air ya. Jika dirasa sudah bersih, kalian bisa pasang kembali. Nah, kalian juga bisa bersihkan sekalian selangnya ya. Nah, kalau misalnya udah lama nih seperti selang aku ya, itu memang akan susah ya hilangnya. Jadi ya udahlah, tinggal agak disikat sedikit-sedikit aja ya. Lalu kalian bisa bilas, oke? Oke semuanya, cara bersih-bersih mesin cuci kita hari ini sudah selesai ya. Mesin cucinya jadi lebih bersih dan wangi dan juga sudah siap digunakan kembali. Jadi gimana nih teman-teman semua? Sangat mudah sekali ya langkah mudah dari aku untuk membersihkan mesin cuci kalian supaya terasa seperti baru lagi. Nah, cara ini bisa bikin kalian tambah semangat mencucinya ya. Jadi terasa lebih bersih dan juga bebas dari kotoran-kotoran yang menumpuk di dalam mesin cuci kalian. Semoga berguna ya. Terima kasih teman-teman semua sudah menyaksikan video ini sampai selesai. Mohon maaf jika ada kesalahan ya. Mohon bantuannya untuk subscribe, like, dan komentar di video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah!